ဓမ္မမိတ်ဆွေများကျွန်တော်တရားပွဲလေးစတင်တော့မှာဖြစ်ပါတယ်ဆန္ဒတကွာကြောက်လာကြတော့ဓမ္မမိတ်ဆွေများအားလုံးမင်္ဂလာပါ 담마담부다냐사피아신고로냐찌이봉노봉노냔도도고부소그로도아피나모따따동제유수부소위대야부에사된자바도나모따따베가와도에레하도담마담부다다나모따따 Bhagavato Arahato Dhamma Sambuddhata Namo Tathā Bhagavato Arahato Dhamma Sambuddhata Kani ngāye chaula နှစ်ထောင်နှစ်စက်တည်းเนาะအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားလေးသိန့်ချီကဘာတသိန်းပေါ့ပါရမီဖြည့်ပြီးတော့ဆွန့်လွတ်နှစ်နာခံပြီးတော့ဘဝတွေပေါင်းများစွာပေါ့เนาะပါရမီဖြည့်ခဲ့တာဘာအတွက်လဲဆိုတော့အဓိကတော့မြတ်စွာဘုရားကိုယ်တော်တိုင်ကိလေသာကင်းတယ်လို့ပေါ့เนาะတတ္တဝါတွေအားလုံးကိုလည်းကိလေသာကင်းစေခြင်းလို့ပါပဲ အဲ့တော့ဒီကိလေသာကင်းတဲ့ဂုံဆိုတာဘာလဲဆိုတော့မြတ်စွာဘုရားမှာအရဟံလို့ဆိုတယ်အခုနမောတတဗဂဝါတော်အရဟတောသမ္မာသမ္ဗုဒ္ဓတ္တလို့ရွတ်လိုက်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့နဲ့သက်ဆိုင်တာကအရဟံဂုံပဲမြတ်စွာဘုရားကိလေသာကင်းခဲ့တယ်လို့ပေါ့နော်တတ္တဝါအလုံးကိုလည်းမြတ်စွာဘုရားကိလေသာတွေကင်းစင်စေခြင်းနာ ဒီအတွက်၄သိန်းချေကဘာတသိန်းပါရမီဖြည့်ခဲ့တယ်။ဘာကြောင့်ကိလေသာကင်းစေချင်တာလဲဆိုတော့တတ္တဝါတွေအားလုံးစင်းရဲဒုက္ခရောက်နေတဲ့အကြောင်းရင်းဟာလောဘဒေါသမောဟဆိုတဲ့ကိလေသာကြောင့်ပဲ။ကိလေသာဆိုတာပါဠိစကားဖြစ်နေတယ်။ဒါကိုမြန်မာလို့ပြန်ရင်စိတ်ကိုညစ်ညူးစေတယ်။စာပေလေးကလှတာပေါ့နော်စိတ်ကိုညစ်ညူးစေတယ်။စိတ်ညစ်တယ်ပေါ့။ကျွန်တော်တို့လောကပြောရင်တော့စိတ်ညစ်တယ်။ စိတ်ကိုညစ်ညူးစေတယ်အဲ့တော့စိတ်ကိုညစ်ညူးစေတဲ့အကြောင်းရင်းစိတ်ညစ်တဲ့အကြောင်းရင်းတွေကလောဘဒေါသမောဟပဲဒါကိုမြတ်စွာဘုရားဟေတုပစ္စယောနဲ့ဒါလေးနဲ့ဟောခဲ့တယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟေတုဆိုတဲ့အကြောင်းရင်း root cause တွေကပြဿနာအလုံးရဲ့ root cause စဉ်းရဲခြင်းအလုံးရဲ့ root cause အကြောင်းရင်းဟာကိလေသာဆိုတဲ့ပါဠိစကားဖြစ်တဲ့ လောဘဒေါသမောဟလောဘဒေါသမောဟကလည်းပါဠိစကားပါပဲအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တတ္တဝါတွေမှာလောဘဒေါသမောဟတွေရှိနေသမျှစင်းရဲတွေနဲ့ကြုံတွေ့နေကြရအောင်ပါဒါကြောင့်မလို့မြတ်စွာဘုရားရဲ့အထံကုံတော်ကိုရွတ်ဆိုရင်းနဲ့မိမိကိုယ်ကိုလည်းသတိပေးဖို့ကောင်းတယ်ကျွန်တော်လည်းကိလေသာကင်းဖို့မြတ်စွာဘုရားကိုကိုယ်ွယ်စိတ်ကတ်တာပေါ့နော် အဲ့တော့ကိုယ်ကမြတ်စွာဘုရားကိုဘာလို့ကိုယ်ွယ်စိတ်ကတ်တာလဲရှ िख ိုးတာလဲဘာကြောင့်မြတ်စွာဘုရားကိုကျွန်တော်ကဆရာတဆူအနေနဲ့ကိုယ်ွယ်ကြတာလဲဆိုတော့ကိလေသာကင်းတဲ့ပညာရက်တခုကိုမြတ်စွာဘုရားကျွန်တော်တို့ကိုသင်ပေးခဲ့လို့ပါဒီပညာရက်ကလည်းစင်ရဲခတ်တဲ့ခုံတို့များချုပ်ငိမ့်နေဆိုတာကရိုးရိုးလေးမစဉ်းစားပါနဲ့ လောကီမှာဆင်းရဲခတ်သိမ်းချုပ်ငိမ့်မှုဆိုရွေးကြော်နိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကမြတ်စွာဘုရားပဲရှိတာပါဒီနည်းပညာတွေပေးပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်စူးစမ်းရုံးကန်ဖို့ပညာရက်ကိုသင်ပေးနိုင်တာမြတ်စွာဘုရားပါဒါကိုကျွန်တော်တို့ကပေါ့ပေါ့လေးကိုမစဉ်းစားပါနဲ့ဆင်းရဲခတ်သိမ်းခုသမ्या ချုပ်ငိမ့်နေဆိုရွေးကြော်တာတမန်လူမချွေးကြော်ရဲပါဘူးဘယ်သိပ္ပံပညာရှင်မှမချွေးကြော်ရဲဘူးဆင်
Sing a cat thing who the mias or a palace or at a matipan pinna, a sharp point to his name out, a sharp point name out. But point so name out, they ban pinna. Trotida, Taman Tiotisin. Poco that one, I sing it, Sazia Michilo sing it. You know, Sazia Michilo sing it, they ban pinyari at Genoco, Sanziari, a tweddo, me ozari, Nibinari, at the sharpway jabari. Nazium, she looks in it as red. General Miamiani now, a tammy is out beware. They bambina. Need time moody, simbi on bob. Wisiam, she looks in it as of you. The wisia de gule. Miamia win now, but not simbi on win now. They bambina, sharp with Jarabe. The road sharp with Aga. General. Ludaria, neither am she looks, Sansi am she looks, Wissi am she looks. I am a yoga, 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 Jama did sing a cutting from the appreciation and ever sing a so a banlet so a lemon so a piajama. A deep a pencil nine hour. Sing a man, no mule where she did, you know. Can not sing an egg, gilly that sing away. Dago Bema let me be a gay lace or mess up here, body when a shoe blame. Gilly that jump, pit a singer, gilly that singer. Loba doda moari chunging to araba. No singing a. The young man can I lessen ye way? The young man can I you may be up your ball at it, mamma did a moha jump. Lobari, daughter, a people, a senior subio. Dilu naku, shin shin lin lin. Clarity bot, genuine emma. Shindor, a waysa who pay later. Dilu namu did a surawa, a waysa who pay later. A waysa, busy, I think, are as over a brace at the mobama. That's why Pia did in a hoja get it. Mamma di mujang, think I at General Ato Jar. Gagan was again Manogan in Ato Jar. Ato Jarre come, mamma di red red. Gooduri lepidlu, agudu gi lepicke jarre. Ado gudu agudua, diluna beamadua, to a cantatili, music jangere. Di gudu agudu, so a say in a hand bakery come our army. General, I took like this, saying now, Mamma did a ways up, pong at it. But good that one, I took the neighbor, I come good to look there. The little look needed, looking, I looked away, losing the can you generate, no, and look there, dread. General, body picket, less or canny picket. Gansura, don't let the bong up a look who. Gans who are tongue jar at me. And the gans who are by less or gang gong in a tongue gong. Yoked out gang gong, eh, look for it. Tongue zoo yoked out gang sure, look for it. No? Gans who are by less or a tongue mame. Tongue jar at me a gang, eh? You know a gang with the boy janitor. Ella, gang with blue mango, Madeira, what a waysa. The waysa, what I read, you know, gang who bamamadu. Tong Biang Ming Lumadi. You know, a gang of Tong Biang Ming, a gang gong lushin, a Tong Gong Biang Arabe, a gang so is a Tong Zoo Biang Arabe, gang so in. I met gang so a Tong Biang and Ming Lumadi. You know what? Go Ming of Blue Chalet, go where Charabe, go where the other Yibe. You know what? I look the bomb about Kay, gang with you know what? A gong ting it out. And I go by Shinile, ways I shinny day. Ways I be see, huh? Think I ask over gang gong on Josa Jarre as well. Tong gong beyond me Josani Jarre. And your tongue look day so I would namely. But look tong gong beyond me Josani as well. You know, a mamma did it, ways I shinny. A mamma did it, look gang wood, you know, a mamma did it, gang wood tong beyond main lumadi. And all gang gong look day so a tong gong beyond navy. That would you know a little the warm about care. Lu Tong and in that town, Jama Tong, the Lu Biong, the Gang Gong, the Lu Biora. Gansu is a bear tongue,
Laysan tong, no beta tong, no durege tong, no beyond the arabe. I met gang with general alo the warm about cave. Quip shit down my gang gong with she and queer gassi yare egg on the ayare. See, I want to say guyare. Gang gongna di laupe. Yau de wama di kudu jury beam. Allah, I don't can solution a yau de boama akudu. တော့ထောင်ကောင်းထောင်စိုးတဲ့တောင်မှကုသိုလ်အကုသိုလ်အကျိုးပေးရတယောက်နဲ့တယောက်မတူကြပြန်ဘူးကံဆိုတာဒီလောက်ပဲကျွန်တော်တို့ကအဲ့တော့ကံကိုအမှန်တိုင်းမသိတာဟိုကအဝိဇ္ဇာဖြစ်နေအဲ့တော့ကံဆိုပါလဲဆိုတာထောင်ပြောင်းတာဘာလို့ထောင်ပြောင်းတာဟိုကအပြည့်ရှိလို့ဘာလို့ပြည့်ရှိအောင်ဆိုတော့ကိုယ့်ရဲ့ကာယကံဝစီကံမနောကံနေရာစေနာကနေလုတ်တယ်လို့မသိဘူးစေနာဆိုတာပရမတ်တရားလေးကိုကျွန်တော်တို့ ရှိကိုရှိတိုင်းမမြင်ခဲ့ဘူးစေနာဆိုမနောမှာဖြစ်တာဒီကိုယ်စိတ်ထဲမှာဖြစ်တဲ့ဟာစေနာဒီစေနာလေးကရှေးစိတ်စေနာလေးကြောင့်မို့ကာယကံဝစီကံမနောကံနေဖြစ်လာဖြစ်သွားပါလားလို့သတိပြုမိတာကနောက်စိတ်ကိုယ်စိတ်ကိုစေဆိုတာဒီလိုစေရမယ်ကိုယ်စိတ်ကိုသတိပြုအဲ့တော့စေနာလေးတွေဆိုတာကတိုက်တွန်းနှုန်းခဏပဲဖြစ်ပေါ်တယ် Tight don't be an egagan, chip on, tight on there, Wazigan, chip on, tight on there, Monogan, chip on, tight on there. Tight don't be an edo choke to Arabe. Now the car tight on it, now Gaigan, now Wazigan, now Monogan to Kupia to Arabe. They are a catchy to whom, Mamashi, which you know, Giluli, Nale, book, bed lure. Nale be your singing yammy. Mamma ganga singing be your cook canna male, or do you say Nali jump? See now, Titan look. Like a pere, so I say now, Titan no pere. Like a yite, so I let say now, Titan no like a yite. T like a pe lem a pita foo, yite lem yite foo. Like a tumiao pere canes and T like a kudu. T kudu a leka pita mo, say an apita. T like a tumiao yite, so I t like a akudu mo, T like a yita mo. Akudu tumiao macaw on loda mo, say an agave loda. ဒီလက်ကဘာမှမသိတတ်ဘူးဟုတ်လားဒီတော့ညံနေမှာကဒီလိုသဘောမပေါက်ဘူးယုံနဲ့နန်နဲ့ကိုယုတ်တရားနန်ခိုင်းတာလောက်ရတာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့မှာယုံနဲ့နန်နဲ့ကိုနန်ယုတ်တရားနန်ခိုင်းတယ်လုံနေရတယ်လို့မသိဘူးငါလက်ငါလှုပ်ချင်လှုပ်တဲ့ငါပေးချင်ပေးတယ်ငါရိုက်ချင်ရိုက်တယ်ဆိုပြီးတော့ဒီယုတ်နယ်ကြီးကိုကျွန်တော်တို့ကဘယ်လိုလုပ်လဲငါလို့သိမ့်ပိတ်ထားတယ် ကတော့ယုတ်တိနန္ဒီအမြတ်စွာဘုရားပွင့်လာတဲ့အခါတော့ကျွန်တော်တို့သိကွင်ရပြီကျွန်တော်တို့ပိုင်လို့မရဘူးယုတ်တိရလည်းဖြစ်ပြီးပြတ်တယ်လို့နန္ဒီရလည်းဖြစ်ပြီးပြတ်တာပဲလက်နဲ့ပေးတယ်ဆိုတာလက်ကတိုးတာတွန်းတာရှေ့ကိုထိုးလိုက်တာလက်ကြီးကလက်ကပထဝီရှေ့ကိုထိုးပေးလိုက်တာဝါရောလက်ကပေးတယ်လက်နဲ့ရိုက်တယ်ဆိုတာလည်းလက်ကပထဝီလွှဲရိုက်လိုက်တာဝါရောအားကောင်းကောင်းနဲ့ရိုက်ချင်တာတေသော တေသောရှိမှအာကောင်းတာရိုက်ကရိုက်ရတာအာပါတာဒါပေမဲ့ကျွန်တော်တို့သူများတော့ရိုက်ဖူးကြတယ်ဒါပေမဲ့ရိုက်တဲ့လက်ကပထဝီလှုပ်သွားတာကဝါရောအာပါတာကတေသောဒီသုံးကိုတပေါင်းတစည်းတဲ့တပေါင်းတစည်းတဲ့ဒီလိုအက်ရှင်တစ်ခုကိုဖြစ်ပေါ်အောင်စုစည်းပေးထားတာကအာဘောဖွဲ့စည်းထားတာအဲ့ဒါဒါကြီးလေးပါပဲအဲ့ဒီဒါကြီးလေးပါမသိတတ်ဘူး ရိုက်တာကိုဘုရားရိုက်ခိုင်းတာစေဂျနာကတိုက်တွန်းလိုက်တာရိုက်လိုက်စေနာရိုက်ခိုင်းတာဘာကြောင့်ရိုက်တာငါနဲ့မတည့်ဘူးလို့မှတ်ထားတဲ့တညာကပြေးလိုက်တာတညာကပြေးလိုက်တော့စေနာတိုက်တွန်းပြီးလက်ကရိုက်ထဲတာပဲဒါယုတ်တိနန်နေပဲသူများလည်းရိုက်လိုက်ရောလက်ကဘာဖြစ်လဲဆိုနာသွားတော့ဝေဂျနာဖြစ်ပြန်ရောလက်မှာဆိုတော့ဒီယုတ်တိနန်နေဒီလို ဖြစ်ပြနေတယ်လို့ကျွန်တော်တို့မသိတာအဝိဇ္ဇာဒီအဝိဇ္ဇာကြောင့်မို့ဒီစေနာဆိုတဲ့နန္တရားတွေလက်ကလှုပ်တာတွေပါဇက်ကပြောတာတွေကယုတ်တရားတွေဒီယုတ်နယ်ကြီးကိုကျွန်တော်တို့ပိုင်တယ်လို့သိမ့်ပိုက်ထားတဲ့လောဘနဲ့သိမ့်ပိုက်ထားတဲ့အပြစ်ရှိနေတယ်စေနာငါစေနာဒီလက်ကဘုရုလက်လက်ငါလက်ပါဇက်ကဘုရုပါဇက်လက်ငါပါဇက် ဒီယုတ်တိနဲ့နေကိုငါနဲ့သိမ့်ပိုက်ထားတဲ့အပြစ်ရှိတဲ့အတွက်အဝိဇ္ဇာရှိတဲ့အဝိဇ္ဇာရှိတဲ့အတွက်
Tom Lupu, General. Always a busy, eh? Think I who's the Biora? Go, John may go Biora, Liko, Lenne Pida, can I shim, Lenne Yaida shim, present a Biora shim. Hala, Tarve Shirabe, Chione can I shim. I know a cook can I vegiam, bear my cheesy agumalo. And I did do I ways up a lotion. The young and young, ah, those salo, think by tad a lobat and I choke like a neighbor and yak to Arab, eh, ways up it and I choke neighbor and yak. So the ways up, you see, I think high aline, ways up it and I choke neighbor and yak near. Praise at the mobaga. The pramata by nego be navy, you know, I look day. Let the ball pout to a lotion. The praise at the mobagia. ปั่นนี่เสียไม่รู้တော့อสาผัดไล่ตาสะไว้เนี่ยโหวินเสียไม่รู้ได้ด้วยถั่วเสียแล้วไม่รู้တော့จนเราวินปี้มาเปลี่ยนถั่วฉินนี่ล่ะหละถั่วแล้นเปลี่ยนจี้นี่อ่ะไอ้เราอะคือว่าวินก็ไม่วินอเวสาณีผัดไล่တော့ถั่วเสียแล้วไม่รู้တော့กูตะคาได้ปี้ตาเว้ยงิ้งน่ะเว้ยไอ้เราอเวสาปิเสียอะติงคายาเด้อ่าจนเรา အဲ့တော့စေတနာလေးကိုသဘောပေါက်အောင်ဆရာကံကုသိုလ်နဲ့ဉာဏ်ကုသိုလ်ကံဆိုတာတော့မှန်တယ်အဲ့တော့ကုသိုလ်ဆိုတော့ကောင်းတာပဲဒါပေမဲ့ကုသိုလ်မှာနှစ်မျိုးရှိတယ်ကံကုသိုလ်အဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါယဆိုပြီးတော့ကုသိုလ်တွေတော့လုပ်တယ်အဝိဇ္ဇာပါနေတယ်ငါအနေနဲ့လုပ်တာငါစေနာအနေနဲ့လုပ်တာပုဂ္ဂိုလ်တတ္တဝအယူတွေပါနေတဲ့အတွက်အဝိဇ္ဇာပစ္စယသင်္ခါယကုသိုလ်တွေလုပ်ပင်နေ
ဒီယုံနဲ့ညုံငါလို့တိမ့်ပိုက်တဲ့လောဘကပါပါနေတယ်အမှန်မသိတဲ့အတွက်အဲ့ဒီလောဘကြောင့်ကျွန်တော်တို့ကံနေဖြစ်သွားတာပေါ့အဲ့ဒီကံနေကြောင့်မထောင်မိန်ကြပြီးတော့ထောင်ပြောင်းမိန်ရသွားတာအဲ့မဲ့ကံကိုထောင်ပြောင်းမိန်လို့ကျွန်တော်တို့စိတ်ထဲမှာမပေါ်ခဲ့ဘူးအဲ့ဒါကအဝိဇ္ဇာပဲအဲ့တော့အခုကံကုသိုလ်နဲ့ဉာဏ်ကုသိုလ်မှာကံကုသိုလ်ဆိုတာဘာကြောင့် ကုသိုလ်ကံကုသိုလ်ဖြစ်ရတာလဲဆိုအဝိဇ္ဇာပါတော့ကောင်းတာတော့လုပ်တယ်စေတနာနဲ့လူတွေတန်းနဲ့ပေးတယ်ကံနဲ့ကူညီတယ်ဒါပေမဲ့ငါအနေနဲ့ငါစေတနာအနေနဲ့လုပ်နေတဲ့အတွက်အဝိဇ္ဇာပါနေတဲ့အတွက်ကုသိုလ်ကောင်းတော့ကောင်းတယ်ရှေ့ကံပါနေတဲ့အတွက်ကံကုသိုလ်ဆိုတော့ထောင်ပြောင်းမိန်ပဲထောင်ကောင်းတော့ရောက်တယ်ထောင်လွတ်တာမပါခဲ့ဘူးအဲ့ဒါကိုကံကုသိုလ်ကျွန်တော်တို့အများစုလုပ
ကိုယ်ကိုယ်ကိုယ်ပါဇက်ကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ရုပ်လို့ရုပ်လို့တည်အောင်တော့လောက်ရမှာပေါ့เนาะရုပ်ဆိုတာကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ရပထဝီပဲ အာဘောနဲ့ဖွဲ့စည်းထားလို့မပြုတ်မကွဲကောင်းကိုခြေလက်တွေဖြစ်နေအဲ့ဒါကြီးကထောင်းထောင်းမတ်မတ်နေတာဝါရောကထောက်ကန်ထားလို့ဝါရောကထောက်ကန်ထားဟိုကလည်းတေသောအာရှိမှထောင်းထောင်းမတ်မတ်နေတယ်ငါအာမရှိအိပ်ရတယ်လဲသွားမှာအဲ့တော့ကိုယ်ခန္ဓာကိုယ်ကြီးလည်းဓာတ်ကြီးလေးပါးလေးကနှလုံးသွင်းစင်ကျင်ပေါ့ဒါမှလက်တေလဲခြေထောက်တေရောပါဇက်လှုပ်တာတွေရောအော်ရုပ်တရားတွေပါလားအဲညံနေမှဒီလိုပုံမှာပေါ့
ကိုယ်ကပထဝီရတော်မြေပုံစာအုပ်ဖြစ်နေအောင်မှာပထဝီဆိုငယ်မှုပြန်ကုန်တာလေပထဝီလွတ်ကြလိုက်တိုင်းဟိုဒီဓာတ်ကြီးလေးပါးလေးတော့မြားတာလည်းမဟုတ်ဘူးအသက်တွေလည်းကြီးလာပြီပေါ့နော်ဒီလောက်တော့နှလုံးသွင်းခက်တော့မခက်ပါဘူးဟုတ်လားအခုကပထဝီရတော်မြေပုံစာအုပ်ဖြစ်နေအောင်မှာပထဝီဆိုငယ်မှုပြန်ကုန်တာလေပထဝီလွတ်ကြလိုက်တိုင်း ဒီဓာတ်ကြီးလေးပါးတွေကပထဝီကိုသိမှာမဟုတ်ဘူးကိုမြေပုံစာအုပ်ကိုပဲပထဝီသွားပြီးတော့စဉ်းစားနေမှာပေါ့နော်ဘာဖြစ်လို့လဲကျွန်တော်ကစွဲလန်းခဲ့ပြီကြီးတော့လဲတငယ်ကပြန်ရင်တော့ငငယ်ကအကြောင်းပဲပြန်စဉ်းစားမိအဲ့တော့ဒီပထဝီဓာတ်ကြီးလေးပါးလေးတွေလဲသိသိရမယ်ဘယ်အရာတွေ့တွေ့အရာဝတ္ထုတိုင်းကပထဝီပါလားလို့အဲ့လိုလေးတွေသတိအဲ့ဟိုကသတိပဋ္ဌာန်ပဲကျွန်တော်တို့ကစာကြီးလိုကာယ
Three, my pip dog.
ตรีไม่ผิดมาတော့ยุบแลไม่ตีတော့กูเสจนาแลบ่รู้ลุกกောက်ตัดတော့มาเอลุลีดิตรีผิดนี่บ่กูอะตมารีอายุงว่าเหงิงเนี่ยอ๋อมาอายุงว่าตองต้วยเหมี่ยวต้วยตองซินซาเหมี่ยวซินซาสุเบ้ปะทุยมาไม่ต้วยบูเบ้เสจนามาไม่ต้วยบูกูต้วยจินตาดิต้วยนี่มาป่ะเนาะไอ้တော့ตอลันยีสิทธิ์เด็ดสัวดิเปญตอลันยีสิทธิ์เด็ดเนี่ยสายกิเลสตาตอลันยีสิทธิ์เด็ดนี่เนี่ยปูลุกผู้ก้าวมาเลย ဟုတ်လားတော်လန်ကြီးနဲ့ဆိုရကိုကိလေသာတော်လန်ရဲ့စိတ်တက်နဲ့ဆိုင်ကိလေသာတော်လန်ရဲ့စိတ်တက်လေးနည်းနည်းပို့လှုပ်ဖို့ကောင်းပါတယ်ဟုတ်လားတော်လန်ကြီးနဲ့ဆိုရကိုကိလေသာတော်လန်ရတာဘုရားလာပြီးတော့ကိုကိုမနှိမ့်ဆက်ဘူးကိုကိုကိုပဲအဲ့ဒါကြာကြောက်တယ်မကြောက်တဲ့နာကြာကြောက်တယ်ကြောက်တဲ့နာကြာမကြောက်ဘူးဆိုတာအဲ့ဒါကအဝိဇ္ဇာဖြစ်နေတယ်နော်အဲ့တော့ကော်ဖီလေးတောက်ပါအောင်
Coffee man, let take a jail, I'm a deal, no? Need ain't take coffee, you. Say, I'll be all the coffee, let out by own. So now, I see now, take down the bazaka, look at her, a tan let tread. And I, pure be an eh, he see now let you there, bazal look die, let ya do abbey. Now, you know, let out by own tap your in lay, you know it, who talks agent and say, nanet. Bazaka look there, you did tap your dabby. ပြီးရနဲ့ချုပ်သွားတာပဲမုံလေးစားပါအောင်ထပြောလိုက်လဲမုံစေနာလေးကလည်းပေါ်သွားပြီးချုပ်တယ်လို့ပဲမုံလေးစားပါအောင်လို့ဘဇက်ကလှုပ်သွားတာတွေကလည်းလှုပ်ပြီးတော့ချုပ်သွားတာပဲဝါရောတွေကပထဝီတွေကဒါတွေကိုညံနေမှာပေါ်လွင်းလာလို့ရှိရင်ဒီရုပ်တည်နဲ့ငါဟာငါလို့သိမ့်ပိုက်တဲ့လောဘငြိမ့်သွားတာပဲအဲ့တော့အဝိဇ္ဇာပဲလောဘငြိမ့်သွားတဏှာချုပ်ပြီးနိဗ္ဗာန်ရောက်တာပဲ ဒါလေးတွေကိုကိုယ်စိတ်ထဲမှာပေါ်လွင်ထင်ရှားအောင်နှလုံးမြမြသွင်းဖို့လိုတယ်။တမားရီအားလေးနဲ့အားပါမှလဲကောင်းတာ။လောကမှာပါဝါမရှိရင်ဘာမှအထာမမြောက်ဘူး။ကိုယ်ဘလောက်ပဲလှုပ်ချင်လှုပ်ချင်ပါဝါမရှိဘဲနဲ့လူရာတန်းတာတောင်မှလှူချင်တန်းချင်လုံမရဘူး။ပတ်စံရှိအောင်မှာပတ်စံရှိရင်လဲကိုယ်ကကောင်းတာလေးတွေဘယ်မှာဘာကောင်းတယ်လို့ရောင်းနေဆိုင်လေးတွေလည်းတည်အောင်မှာကိုယ်ကဝိုင်းဝန်းလှုပ်
tanga. Dajamlo, di who? Siaro. Di senali a kangudo, nanyangudo, but not senali a pole bore, chocolate choke de lo, mammy and dora and a wizape. Di senali unga, senalo, you'd had it and I choke. Neighbor, yakuara, eh, tave, bama, macabu. Dali de go go, mienari, janari, look daddy. A dali de go, no long light to in Nambuja, tamari alore. Tamari mishi, eh? Daria polo imitation shau. Kunya nema let the maya tau. Tena lo, waisa petana chokdwai. Tilu chokdamo, bazabio lo chokdamo. Say temma, yin eeb yada li kanzayare, yin eede. Yada, Dhamma yada. Pa yada nema matu di chanda mua. Good karma makanza ure chanda. Eranga, tamari aswane, lejima miahalare kajama. Di Dhamma yada, polo in tin shalama. A kuali a sea biora or like singing yung mepchete. They don't gamble my side together where ye deb yadabe, bamam, yamatin de. John Soma or twin nine pawa lure. Triuria, the Mari Ari Lore. Ay Ari ne jama good nyan nema polo ten shabio, di de ma yata. Weza better na chute. Ne niora e yata. Kilita nyene yata. Di yata u kanzabu dwale. Ay no mam yaswabia u da aji du dena. Go sinza like denga. Pipia ve kone ma yoni lame. A cool, you know, since I like them, I pay up your young neighbor. Pian would you do the young man let Madi de Bow? A babulo le, go to my yatao, the game a canzaya, they say Tema. Who are Pian would you know what? Doka young man, Aguian in the daughter of Sinaja, Mia Pian. Pian would get in shin and little go where Gunny Sunshaw beat on Lulu. Doka do my bear Pia Dara, Mia. There you are Jima let the ma jog there. A page, my leg out my piao, do I go any that? Do I delude? Aguia shara,
ကိုကိုကိုတော့မကြိုးစားဘူးဖះငါ့ကိုအပေမချောင်းကဲတင်ပေးမယ်ဆိုတဲ့ဟာမျိုးဖြစ်နေတယ်ပြောခြင်းတာကအဲ့တော့မြတ်စွာဘုရားအဲ့လိုမဟုတ်ဘူး။ तू ကလမ်းမဲညွန်ပေးတာအဲကျွန်တော်တို့ဒီထောင်နေရနေလွတ်အောင်သုံးသက်တပုံဆိုတဲ့သုံးသက်တထောင်ဆိုတဲ့ထောင်နေရနေလွတ်အောင်ကျွန်တော်တို့ကိုညွန်ပြပေးခဲ့တာကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ရှောက်ရမယ်ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်သွားရမယ်အဲ့တော့ ဒီအထုတ်တဲ့လုပ်ငန်းစဉ်တွေကအရေးကြီးပါတယ်အသက်ရွယ်ကြီးလာတဲ့အမြတ်အာယုန်တွေများတတ်ပါတယ်အဲ့တော့ပထမအဆင့်ကအာယုန်တွေကိုလျှော့ပါကိုလှုပ်တဲ့လှုပ်တိုက်လှုပ်ပဲလှုပ်မီနီမမ်အနည်းဆုံးကိုလျှော့ချပါဆရာပြောကျင်တာကတာသမီရှိတော့တာသမီနောက်ကြီးတော့မြီးရတော့မြီးဆိုတဲ့ဒီအာယုန်တွေများနေတာအဲ့အာယုန်တွေများနေလှုပ်တရားလည်းမလျှော့နိုင်ဘူးကြီးလေအလုတ်ကပိုတိုးချဲ့လေဖြစ်နေတယ်အဲ့တော့
di dhamma paw ma paw lwin thin sha la ma phit par de awisa be tana chout de tabor ri ya paw lwin thin sha la ma di yauk nan ni paw ma yauk de nan ni lo paw lwin la me sait the ma di yauk de nan ni ya a chang tai san yin phit bi a chang kin yin chout de da sa ga sa byo da mho hu sia atan byo lite tan ne na ne tai lite tan ne cha sait paw bi cha twa de sia yan lite tan ne di cha da ma shi do ba raw ma da let twi be ko let ne thi ji sa wae Then there's a way tangling than a tea that boy, look like than a tea that machine. I eat tea that will yoke and loom a panning. Jana will yoke and loom a panning. Sa Saji, shower than light and a yada will be to it. Yada yoke, tea done, the kuma ketam about. Shower ma, a jong day say no my boy. The asale shower ma machine, the yada so that these ugly lam machine. Hello, the yoke din and the jong day say in pite, jong gay, choked it. Coffee lit up our own, so unless seen Ali Pogai bear deep Bazaka lobby at the Tretora, seen Ale Taitomu Lemishio, Bazan Lemelo dog. T. Young Nania, a chong dice I know map yet, eh? A chong gay and chop yog de Luch no man teeth or an awaysa berry. Waysa belly than a D. Young Nanungang, I'll salute them back the lower than I choked, lower than I jay a bello. Neighbor. Oiza bet, and I chow, neighbor yaw day. Get blown to it. Don't jet to a knee belly. Oiza bet, and I chow, neighbor yaw. Didn't any bomb below yale. Though, yeah, till long to it, Ali. Who didn't any bomb at Dong woman at any yale? Diao. Genaruma. No, none at that at a jazzy. Yeah, didn't any bomb at Dong, eh? Daddy had a good reviews where he don't jet to a neat and benita. There you are, let Gibi, Tangemia, Piani, the lad on Tiare. He don't get to an ego, may mean it. Come on the remedial. No, a cook goes so much then, Navy. Tijare, he don't get to an ima, Matayan, or Tijare, and Haro Tangabian Navy, that Tamalai Dolly. Oh, Delhi, eight long Mamatayan, or Dijin or Hua, a tanga, a tang gong doavi. A tang gong doavi, the mean loma, outchara gong doavi, he has sent Nazi Amishiro. Oh, Walunga, go me, Walunga, Ogobama, Machido, General. And of course, in that go the Wopapu or Lure, Joseph Lure. No, no, the long, he did Lure need on Machido, Lutemar, and that's why we are tapping you down yanging that. That do I angle. Did the animal these agent at the lead and check about the palmy paper? Lueguzo, a Jew, a miazo. A Lueguzo, no pitten, no? A Jew, and let a miazo pitten. Logan in a zile that doesn't busy a letter movie and don't so no lua jama de jare, no? A cua, yaro, a luegus on lepsi de, tamula and me don't pite so I got through a mejongija upiani devo, no? Daligo, luia, hala do, atu like me, go tell young, look like me, so a luia the woman which you don't so near, cow willy county piani de, no? Tajamulu, the ways are busy, I think, ya, so re. Prisa the Moba San Lee Bono, a general coffee top on no Biora, you know, a good do yard at home with him. And I was a way. And all, the ways are busy, I think, I are in a general room, that than they are lunted the Luni La Jala, a ways are among Navy. Kujama, the Luli, the Wopong Lama, the among Nay and his satin, your young tree aroma. And all, that's why we are let out to you, get Kajare.
mean like that, Jeeve. You know, Jee, Mamma Bene, Jeeve, Mialone, me and Jeeve. Lenet was anging, eat a tea, lady, do the Taji Liva, Bono, Biogena Gado. Nien Nemma di Luma Bobene, Thou do ye Pumbi Vapia, Thou do ye Vapia, Thou do ye E. Liva Pia, E. Alepa, the Eli, Egen, Satia, Egen, Jenny. The two ye gay take at the Pablo Pu Idon Lupono. I know, we are busy, think I are, no? The two are all that conjun, all that the two are banding Macabu, Mamma, so Louis, Eludo Tate. And I was always busy, I think I am not a quampiadora. No, Tajamulu. He always are busy, I think I am legal the wall ball like Dane. Always are bear, then I choke neighbor and yaw there, so a lanyon legal and Nali Lama Piapare. I don't know, Miaswa Piadi, who Najad a good gun say Nadu Jang. He won my bear, men, Yampunyan and neighbor, go Lemian Sozwa, Miamma Punai Madi, Lu Sutong in and Nigon Chupare. อะดุอะดุอะดุเตเตยาเวโกสุตองญาเวพี่รอยานามาဖြစ်ပါတယ်อีโตปิยะญะบုံญะจองจัญญะเอจีเบเมมีติชวยปิโตจองลัมมะกောက်เวดาวยะบาลูโตโตเบวะ ဒုက္ခဝေဒံဓမ္မအပေါင်းမကောင်းမှုသမျှမတွေ့ရပဲသဗ္ဗဧစာမင်္ဂလာကိုကျွဲကတာတိုင်းရစီသောယနေ့ယခုပြုပြုသမျှမြတ်ပါကကိုဒီပါစေယယုဒဟာနိ โกมาซ่องจะโกซ่องนักกะเอยินสาอยู่ศีลเมียลงซงบ่งตงเสร็จติพิพิธัญญะวินัยยะรุยาจะบาติเตงาเวติญาถุยตาดุขอสีตองกุตุอเมีย Amya, Amya, Yura Mujava Gomla Dadu, Dadu, Dadu Kudu Amya, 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 Yura Mujava Gomla Dadu, Dadu, Dadu Kudu Amya, Amya, Amya Yura Mujava Gongla Dadu, Dadu, Dadu Dadu Dadanan Ziran Taitatu Buddha, Dadana, Ziran, Deitadu. Buddha, Miaswa, Dadana, Yawani, Telinzito. Buddha, Miaswa, Dadana. Yawani telinzido Buddha miaswa dadena Yawani telinzido Dadu, dadu, dadu Inni awaisabe dhanna chup Nibhan yakdiyago hojabhira syago Tu jizu tishivare